بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي المتدربات والمتدربين، أهلا وسهلا بكم مجددا في حصة جديدة من حصص الدروس المتعلقة ببروفيزيون. دونك بعد ما انتهينا من سلسلة الدروس اللي تتعلق ببروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي بديناها الأسبوع اللي فات، غادي ننتقلوا الآن في حصة اليوم لإنجاز بعض التمارين من أجل التمرن أكثر على les provisions pour dépréciation. دونك كما تشوفوا أمامكم على الشاشة، التمرين اليوم هو التمرين رقم 1 من سلسلة التمارين. دونك على يمين على يسار الشاشة عندنا التمرين، وعلى يمين الشاشة التصحيح. غادي نحاولوا نقوموا بالتصحيح. دونك التمرين اليوم تيتعلق ب les provisions pour dépréciation des créances ou des titres، وخاصة les TVP. هو التمرين مأخوذ من امتحان سابق، امتحان نهاية السنة ديال شعبة تسيير المقاولات لسنة 2014-2015. دونك في هذا الامتحان عندنا جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الأولى تتعلق بلي كريونس، و لا بارتي الثانية تتعلق بلي تيتر وبالضبط لي تي في بي. دونك غادي نبداو بلا بارتي الأولى اللي هي لي كريونس. دونك عندنا لي كريونس دوتوز اي ريكوفرابل ديال لونتربريز AMS في 31/12/2014 كالتالي. دونك عندنا 4 ديال لي كليون: عمار، ابراهيم، شراط، جواد. عندنا لي كريونس تي تي سي ديالهم، عندنا لو تو دو ديبريسياسيون اللي تتعلق بالسنة الماضية، يعني السنة ما قبل 2014 دونك 2013. عندنا كذلك لي ريغلومون اللي داروا في 2014، وعندنا لا سيتوياسيون او ان ديسكريبتيف دو سيتوياسيون دو شاك كليون. دونك بيان سور هنايا عندنا جوج ديال لي زيكزارسيس خصنا نديرو دونك ان تابلو دو رياجستمون. دونك طابلو دو رياجستمون تيتعلق بهاد لي 4 كليون اللي عندنا. غادي ناخذوا لي كريونس تي تي سي من الطابلو اللي عندنا في ليطا ونحطوه في الطابلو ديال لي كريونس فيما يخص كل كليون، ومن بعد غادي نحولوا هاد لي كريونس من تي تي سي لأور تاكس باش يمكننا نحسبوا لي بروفيزيون ديال 2013. الوغ التحويل ديال لا كريونس من تي تي سي لأور تاكس هو اننا تناخذوا المونطون ديال لا كريونس تي تي سي تنقسموا على 1.2، لان هنا عندنا لو تو تي في هو 20%. دونك بعد ما حولنا لي كريونس من تي تي سي لأور تاكس غادي نحسبوا لي بروفيزيون ديال 2013، وتعطينا هنايا لو تو ديبريسياسيون بور شاك كليون. دونك بالنسبه لعمار لو تو ديبريسياسيون هو 30%. هذا تعني ان لا بروفيزيون ديال 2013 هي 30% مضروبه في لا كريونس اور تاكس 3200. كذلك ومثال بالنسبه لي زوتر كليون. دونك غادي نحصلوا على لي بروفيزيون بالنسبه لعمار 3600، 1440 بالنسبه لابراهيم، و 3680 بالنسبه لشراط. جواد ما كانش عليه بروفيزيون في 2013 تو سامبلومون باسكو سيتي ان كليون اوردينير. امتى داز من اوردينير لدوتو حتى 2014، وهادشي يعني عندنا في الملاحظات le client Jawad est devenu douteux en 2014. Donc il faut créer pour la première fois une provision de 25%. Donc يعني هاد لا بروفيزيون غادي تتعلق بالexercice 2014 et non pas 2013. من بعد غادي ناخذوا لي ريغلومون ديال لي كليون اللي داروا لي ريغلومون، غادي نحطوهم في لاكاز ديال لي ريغلومون، ومن بعد غادي نحسبوا لو سولد تي تي سي. دونك لو سولد تي تي سي هو لا كريونس تي تي سي موان لو ريغلومون. دونك بالنسبه لعمار يا با دو ريغلومون، دونك لا كريونس تي تي سي هي لو سولد تي تي سي. بالنسبه لابراهيم الشركه بعد ما دار لو ريغلومون في 2014 ديال 1620 الشركه بقات تتسالو 9900.
لو كليون شرات دار ان ريغلومون ديال 3360 دونك شركه تتسالو 7000 بقات تتسالو 7680 وجواد دونك يا با دو ريغلومون دونك لا كريونس هي 10200 لا كريونس تي تي سي. بعد خصنا نحولوا هاد لي سولد تي تي سي لسولد اور تاكس باش يمكننا نحسبوا لي بروفيزيون ديال 2014 بنفس الطريقه. غادي نقسموا لو سولد تي تي سي على 1.2 وغادي نحصلوا على لي سولد اور تاكس. الوغ بالنسبه لو كليون عمار قالوا لنا بان لو كليون اي دوفوني انسولفابل. هذا تعني ان لا بيرت الي باسي من ليتا ديال لا بروبابيليتي ليتا ديال لا سيرتيتود، يعني ان الشركه عرفات في 2014 بان لو كليون عمار ما غاديش يخلصها بصفه نهائيه، وبالتالي ما يمكنناش نديرو عليه اون بروفيزيون لان ما بقاش البرانسيپ دو برودونس هنايا. ما يمكنناش نطبقوا البرانسيپ دو برودونس في هاد لا سيتوياسيون هادي. بالنسبه لو كليون شرات قالوا لنا بان il faut porter la provision à 30% du solde، دونك غادي ناخذوا لو سولد اور تاكس ونضربوه في 30%. كذلك بالنسبه للشرات ناخذوا لو سولد ديالو اور تاكس وغادي نضربوه في 20%. وبالنسبه لجواد غادي نكريو اون بروفيزيون بور لا بروميير فوا لان لا سيتوياسيون ديال جواد مختلفه على لي زوتر كليون. Jawad, c'est un client qui est devenu douteux ou litigieux qu'en 2014. Donc, il faut créer une provision de 25% sur la créance hors taxe. Donc, on a la créance hors taxe, اللي هي 8500 وغادي نضربوها في 25%. donc غنحصلوا على بروفيزيون ديال 2125. دونك بعد ما حددنا البروفيزيون ديال 2014 والبروفيزيون ديال 2013 ننتقلوا للرياجستمون. عمار بروفيزيون 2014 صفر، بروفيزيون 2013 تاع 160، دونك اون ريبريز توتال ديال لا بروفيزيون ديال تاع 160. بالنسبه لابراهيم عنده اون augmentation de la provision. علاش؟ لان لا بروفيزيون في 2013 كانت فقط 1440 وانتقلت ل 2475. دونك غادي نديرو عليه اون augmentation de la provision ديال 1035. بالنسبه للشرات لا بروفيزيون ديال 2014 هي 3680، لا بروفيزيون ديال 2013 3680. باغ كونطخ في 2014 لا بروفيزيون هي فقط 1280، وبالتالي اون ديمينيسيون دو لا بروفيزيون، يعني اون ريبريز بارسيال دو لا بروفيزيون ديال 2580. بالنسبه لو كليون جواد غادي نكريو عليه اون بروفيزيون بور لا بروميير فوا. دونك لا بروفيزيون غادي تكون او ليكريتور غادي تكون اون دوتاسيون دو 2125. بالنسبه لعمار قالوا لنا بان il est devenu insolvable، دونك خصنا لا كريونس ديالو نحطوها في لي كريونس ايريكوفرابل. دونك 3200 زائد تي في بيان سور، دونك 3840 هي سي اون كريونس كي كونسيديري ايريكوفرابل. دونك خصنا نديروها في لا كاز ديال لي كريونس ايريكوفرابل. يمكننا نحطوها هنايا اور تاكس او لا تي تي سي، سي با ان بروبليم. Donc, une fois le tableau de réajustement est créé, on doit passer maintenant aux écritures. Donc, les écritures client par client, on dirait client par client. Donc, le premier client, Ammar, une annulation de la provision plus une constatation de la perte définitive. Voilà. Donc, on a le compte de provision pour dépréciation des clients et compte rattaché au débit pour annulation de la provision. Et on a repris la provision pour dépréciation de l'actif circulant, donc d'un montant de 960. Et par la suite, on a constaté la perte définitive. Donc, on a dit le compte de perte sur créance irrécouvrable. Parce que le client Ammar, c'est un client douteux ou litigieux devenu irrécouvrable. Avec l'annulation de la TVA dans le compte 4455 et le solde du client douteux ou litigieux
la totalité, ça veut dire c'est la créance hors taxe plus la TVA, يعني la totalité اللي هي 3840. ننتقلوا دابا لو كليون ابراهيم. كليون ابراهيم لو تابلو دو رياجستمون تيقولنا بان خصنا نديرو عليه اون اوغمونطاسيون دو لا بروفيزيون. دونك dotation d'exploitation provision pour dépréciation des créances de l'actif circulant, et au débit et au crédit provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés la valeur ديال 1035. Augmentation de la provision sur le client Brahim. بالنسبة le client Charrat, donc on a une diminution de la provision. Yani on va reprendre une partie de la provision pour la réajuster. On va le compte provision pour dépréciation des clients compte rattaché débit et reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant fait crédit la valeur est 2580. Diminution de la provision sur le client Charat. Le client Jawad, c'est un nouveau client, donc il faut faire attention. C'est un nouveau client de taux litigieux l'état de 2014, donc il faut le reclasser. De l'écriture de reclassement. Ça veut dire qu'on va la créance le compte client ordinaire, le compte client de taux et litigieux. Donc ça c'est la première étape. La deuxième étape, c'est la constitution de la provision à le client Jawad de la valeur d'une valeur de 2125. Donc création de la provision sur le client Jawad, la valeur qui a 2125. Donc tout ce qu'il faut faire les écritures 2014 concernant les créances douteuses et irrécouvrables de l'entreprise AMS. C'est le tableau de réajustement et ensuite les écritures nécessaires. Par la suite, on va passer au deuxième dossier, les titres. Donc, les titres de la société AMS. Donc, on a l'état du portefeuille des titres de l'entreprise AMS au 31/12/2014. La nature, donc, on va vérifier la nature des titres. Donc, voilà. في هذه الحالة عطاونا فقط لي تيتر تي في بي. دونك غادي نتعاملوا مع هاد لي تيتر طبقا للقواعد اللي شفنا في الدرس ديال لي تي في بي. دونك بيان سور خصنا نديرو كذلك لو بروميي با سي دو créer le tableau de réajustement et ensuite c'est de passer les écritures nécessaires. Les écritures nécessaires pour ce qui est titre et valeur de placement. Donc, le nombre de titres TVP اللي تعطاونا هو 300 titres. Le prix d'achat de chaque titre est 220 dirhams. La valeur du titre au 31/12/2013 est 210 et sa valeur au 31/12/2014 est 208. Et on a une session ici. Donc le 28/12/2014, par l'intermédiaire de la banque, l'entreprise a cédé son titre OTA, son titre TVP OTA, au prix unitaire, au prix de vente unitaire ديال 218 dirhams. Et la banque, bien sûr, elle a prélevé 200 dirhams hors taxe de commission avec un taux de TVA de 10%. Et on nous a informé que aucune écriture n'a été passée. Ça veut dire qu'il faut, à la date d'inventaire 2014, passer les écritures relatives à la cession des titres OTA. Donc, première étape, c'est d'établir, comme je viens de dire, établir le tableau de réajustement des titres. Donc, on a la provision de 2013 على les titres. من خلال المقارنة ديال la valeur du titre, la valeur d'entrée du titre, avec son cours au 31/12/2013. Donc on constate qu'il y a une dépréciation. Pourquoi? Parce que la valeur du titre est passée de 220 à 210.
Donc on a ici séparé les titres vendus des titres restants, bien sûr pour faciliter l'opération de réajustement qu'on va par la suite la repasser au journal. Donc les vendus on a 100, les restants on a 200. Donc pour les vendus, la provision 2013 c'est la valeur d'entrée moins la valeur actuelle fois la quantité. Donc 220 ناقص 210 مضروبة في 100 هي 1000. و la même chose بالنسبة les restants. Donc بنفس الطريقة هي 220 ناقص 210 في la quantité restante اللي هي 200. Donc عطاتنا une provision ديال 2000. قلنا بأن les titres vendus ما تنديروش عليهم provision في l'exercice de session. L'exercice de session ici, c'est 2014. Donc, aucune provision pour les titres cédés. Par contre, les titres restants, il faut voir le cours 2014. Donc, le cours 2014, je vois 208. وبالتالي كاينه une provision ديال 220 moins 208 fois la quantité. Donc 220 fois 208, 220 moins 208 fois la quantité 200, عطاتنا une provision ديال 2400. بعد غادي نديرو les réajustements nécessaires. Alors les réajustements nécessaires فيما يخص les titres cédés, donc il faut annuler la provision, une reprise totale. Et pour les titres restants, il faut comparer la provision de 2014 avec celle de 2013. Donc, il y a une augmentation de la provision d'une valeur de 400. Donc, maintenant, le tableau de réajustement, on doit passer les écritures nécessaires, les écritures d'inventaire 2014. Donc, on a une annulation de la provision à les titres vendus et une augmentation de la provision à les titres restants. Donc, on a le compte provision pour dépréciation des TVP débit et reprise sur provision pour dépréciation des TVP fait le crédit. On va dire la valeur de la reprise liée à 1000. Dans les titres restants, une augmentation de la provision de 400. Maintenant, les écritures relatives au réajustement de la provision, on doit passer aussi les écritures relatives à la cession des titres au tas, les العدد ديالهم هو 100. Donc كما هو موضح في التمرين. Donc l'entreprise il a cédé 100 titres. Donc on a la cession اول حاجه غادي نبداو بها غادي نحسبوا le produit de cession ou là le revenu de cession يعني واش ربحنا ولا خسرنا. Donc le prix de vente ديال le titre يعني le prix باش تباع به le titre هو 218. Par contre le titre تشرى ب 220. Donc هذا الشركه انها باعت لو تيتر بثمن قل من الثمن باش شراته وهذا تعني ان الشركه حققت خساره. Donc la valeur ديال هاد لا بيرت هي 200 وبالتالي غادي نسجلوها في شارج نيت سور سيسيون دي تي في بي. من بعد قالوا لنا بان لا بنك خدات اون كوميسيون ديال 200. سي اون كوميسيون اور تاكس. إلا زدنا عليها TVA bien sûr غادي نحصلوا على une commission de 220 dirhams TTC. حسبوا كذلك la valeur ديال les TVP à solder اللي خصنا نحيدوهم من البورتفوي هي البري داشا مضروبه في لا كونتيتي سيدي هي 220 مضروبه في 100. دونك لا فالور اللي غادي تسولدا في TVP اللي غادي نديرو في الكونت TVP في الكريدي هي 22000. وبالتالي لا فالور اللي غادي تدخلنا لا بنك يعني المونطون اللي غادي يدخل للكونت بانكير دو لونتربريز هو le prix de vente fois la quantité cédée يعني الثمن ديال البيع ديال لو تيتر فوا العدد ديال لي تيتر اللي تباعوا. دونك غادي نضربوا 218 اللي هو الثمن ديال البيع فوا 100 تيتر
ونحيدو منها bien sûr les commissions TTC. لأن لا بنك فاش غادي يدوز لو فيرمون غادي تقطع من لو مونطون جلوبال، غادي تحيد لي كوميسيون، وبالتالي لو مونطون اللي غادي نديرو في لا بنك هو لو مونطون جلوبال دو فونت موان لا كوميسيون TTC، دونك اللي هو 21580. دونك اون فوا درنا لي كالكول نيسيسير غادي ندوزو لو جورنال وغادي نستعملو دونك كوم les titres ils ont été cédés par la banque. Donc c'est le compte banque de l'entreprise qui va être utilisé en trésorerie. Donc le compte banque غادي نحطو فيه la valeur اللي حسبنا اللي هي 21800 au début du compte banque. 21580 pardon. كذلك غادي نسجلو service bancaire اللي غادي نحطو فيه المونطون ديال الكوميسيون اور تاكس اللي هو 200، وغادي نسجلو كذلك التيفيا على لي سيرفيس بانكير اي تيفيا ريكوبيرابل سور شارج اللي هي 20، وغادي نزيدو الكونت ديال شارج نت سور سيسيون دي تي في بي اللي القيمه ديالو هي لو مونطون دو لا بيرت هو 200. Ou bien sûr, pour le compte TVP, pour solder le compte TVP, غادي نديرو فيه la valeur اللي حسبنا tout à l'heure اللي هي 22000. Ou bien sûr, في les billets, donc la date ديال اللي غادي نستعملو هي la date d'inventaire 2014. Ou في les billets, on doit mettre bien sûr session de 100 titres TVP OTA. Et bien sûr, par la suite, on va mettre les numéros de compte concernés. Voilà pour tout ce qui est pour tout ce qui concerne la séance d'aujourd'hui. Donc c'est la correction de l'exercice numéro 1. La prochaine séance, on va essayer de corriger l'exercice numéro 2. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me faire part. Merci d'avoir suivi et à très bientôt.